Abahlali baza kubeka unxi wabo ngethemba lotshintsho olungcono. Kule minyaka mibini idlulileyo, lo masipala ubuthwe mbende ziziganeko zoqhankqalazo lunodushe. Ukuziswa kweenkonzo kubo kusachasele okothamsanqa. Njengamandla ngamanzi neendlela, hayi zimbi indlela. Usuka ngapha usuka etown xa uhamba kwelicala isaluqhitywa ke le kodwa nayo ayikabikho right kakuhle. Siyazinqwenela i-service delivery zibe khona ngoba uthi wakujonga nalapha ufumanise ukuba sihlala enkukumeni. Le migqomo iphephetheka abaphantsi yonke into kumdaka kule ward. I-service delivery bingahambi kakuhle, indlela azilungiswanga. Ulawulo lalo masipala luchaphazela necandelo loshishino. Because of the infighting kwamasipala kuphela even indlela ekunikwa ngayo umsebenzi wakamasipala ungenzeki ngohlobo olulungileyo okanye ngohlobo elihamba ngokwesystem zakwamasipala. As a result abantu bakhetha uyofuna kwamanye masipala. Kunzima ku-local businesses intoba zifumane umsebenzi kumasipala walapha, ikakhulu kuza abantu abasuka ngapha kwezinye town okanye kwezinye provinces bazofumana umsebenzi apha. Urhulumente wephondo unomngeni woomasipala abaliqela basezingxakini zolawulo. The task is quite huge in front of us. The state of municipalities are quite telling in themselves. The challenges facing traditional leaders and traditional institutions, it's quite a mammoth task. But working together with our traditional leaders, with the political leadership in the municipalities, we think that we're going to be able to take this work forward. Ukanti ziphanzile inzame zokuba sifumane umasipala waseMahlathi ukuba uphefumle ngobume bala masipala. Abongile Yankees, kwiindaba ze SABC, eCumakala.